Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebek patiğini yapacağız. Çok güzel, bir şık bir bebek ayakkabısı oldu arkadaşlar. Bu yeleğime takım yaptım. İpimi ayakkabıda koyu bir renk kullandım. Yeleğimizi, hırkamızı yaptık bu şekilde. Saç bandımızı yaptım. Şık, çok güzel bir takım elde ettik arkadaşlar. Şimdi de ayakkabımızı yapacağız hep birlikte. Şöyle kenara alalım. Bu da saç bandımız. 0-1 yaş için yaptım ben bu takımı. Ayakkabımız. Güzel, şık bir ayakkabımız oldu arkadaşlar. Birlikte yapalım. E, Tığım 3 numara tığla yapıyorum. İpim de katlı bir iple yapıyorum arkadaşlar. 13 tane zincir çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincirimizi çektik arkadaşlar. Tunus işiyle yapıyorum ayakkabımızı. Buraya 12 tane ilmek atacağız. 1, 2, her zincirin gözeneğine batarak atlamadan bütün zincirlerin gözeneklerine batıyorum arkadaşlar bu şekil. Bütün zincirlerimin tek tek gözeneklerine batıyorum bu şekilde. Sıradaki gözeneğimize kaç tane olmuş sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane olmuş arkadaşlar. Üstünü böyle çekiyorum, tunus işimiz. Böyle tek tek zincirleme çekiyorum içinden. Alıyorum, çekiyorum. İpimi alıyorum. 2 tane ilmeğin içinden atlıyorum. Alıyorum. Bu zincirimin içinden ilmeğimin atlıyorum. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Tunus işini bilenler kolaylıkla yaparlar. İpimi öne alıyorum. Bu şekilde öne alıyorum. Arkada ipim düz örüyorum. Öne alıyorum. Ters örer gibi örüyorum. Buradaki modelimizi ortaya çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde modelli yaptık ayakkabımızı. Düz örüyorum. Ters örer gibi alıyorum. Düz örüyorum. İpim arkada. İpimi öne alıyorum. Ters örer gibi örüyorum arkadaşlar. Düz örüyorum. İpim arkada. Şimdi ipimi öne aldım. Ters örüyorum. İpim arkada. Düz bir şekilde örüyorum. Buradaki zincirimin içine batıyorum. İlk sıradaki gözeneğimin içine batıyorum. İpimi alıyorum. İlmeğimi. Bu 12 tane ilmeğimizi hiç kaybetmeden sürekli aynı şekilde öreceğiz. Bu şekilde alıyorum. 2 tane ilmeğimi çekiyorum. İpimi alıyorum. 2 tane ilmeğimi çekiyorum. Alıyorum. Bu şekil devam ediyorum. İpim arkada. O ters gibi ördüğüm yeri şimdi düz olarak örüyorum. İpim arkada. Düz ördüğüm ilmeği şimdi ipim önde. Ters olarak örüyorum arkadaşlar. Ters ördüğümü düz örüyorum. Düz ördüğümü ters olarak örüyorum. Bunu ters örmüştüm, ipim arkada. Düz olarak alıyorum bu ilmeğimi.
İpimi ön alarak daha önceki ördüğüm düz olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekil ortaya çıktı modelimiz. Düz örüyorum, ters örüyorum, düz örüyorum, ters örüyorum. Zincirimin içine batıyorum. İlk gözeneğine batıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bir tane zincir gibi çekiyorum oraya, bir tane. İkinciyi ilmeğimin ikisini bir alıyorum. İkişer ikişer alıyorum bu şekilde. İkinci sıramızı ördük böylece. Bir, iki, üçüncü sıramızı iki sıra ördük arkadaşlar. Şimdi e, daha önceki düz ördüğümü şimdi ters örüyorum. Böyle sırayı devam ederseniz modelimiz ortaya çıkacaktır. Burayı 12 sıra örelim. Burayı 12 sıra örelim arkadaşlar bu şekil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kere örmüştük. 11, bir de burada 12. 12 sıra örüp dönelim. 12 tane ördüm arkadaşlar. 12 sıra ördüm bu şekil. Şimdi eksiltmelerimize geleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra ördük. Şimdi düz olarak devam ediyoruz. Burayı modelli yaptım burasını. Burayı düz olarak uç kısmına eksiltmemize geçtik arkadaşlar. Her dönüşümde bir tane eksilteceğim. Eksiltmelerimizi göstereceğim. Bunu ikisini birden takıyorum bu şekil. İkisini birden çekince eksiliyor arkadaşlar. Bu şekilde örmeye devam edelim. Kenarda bir tane zinciri çekerek yapıyoruz. İkinci eksiltmemizi yapıyoruz. Düz olarak örüyorum. Burayı ipim arkada. Buradan ipimi böyle alıyorum. İlmeğime geçiriyorum. Çekiyorum. Buradaki ilmeğe geçirip çekiyorum. Bu son iki tane kalınca ikisini bir eksiltiyorum arkadaşlar. Bu şekil. Bir tane zincir çekiyorum. Üstünü kapatıyorum. Bir tane daha yapalım. Burası düz oluyor. Burada ikisini bir bu şekilde arkadaşlar. İkisini bir takıyorum. Çekiyorum, ikisini bir eksildi. Burada bir tane zincir çekiyorum. Üstünü kapatıyorum. Burada 4 tane ilmeğim kalana kadar bu şekilde eksilteceğim. Bu son iki tane ilmeğimi birden alıyorum. İkisini bir örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Üstünü kapatıyorum. Bir tane zincir çekip kapatıyorum. Bir tane zincir. İkisini bir alıyorum. Şu ikisini bir alıyorum. Kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyorum.
İkisini bir alıyorum, kapatıyorum. İkisini bir alıyorum. Burada 1 2 3 4 tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. 5 tane, 3 4 5 tane ilmeğim kaldı. Burada sayalım. 1 2 3 4 5 tane ilmekten sonra tekrar buraya 12 tane ilmek yapacağız. 2 3 4 buraya ikisini bir şöyle alıyorum. 4 5 tane ilmeğim oldu arkadaşlar. 12 tane tekrar yapacağız. Burada ikisini bir alıyoruz şu şekil. Bu arkadaki ilmeğimizin ikisini bir alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane oldu. 8 tane oldu. Bu arkadaki ikili böyle zincirimi alıyorum. Sayalım kaç tane olmuş. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane olmuş arkadaşlar. Tekrar örmeye devam ediyoruz. Üstünü tamamen zincir çeker gibi kapatıyorum. Şimdi eksilteceğiz tekrar. 12 tane yaptık. Şimdi tekrar eksilteceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Buradaki iki tane ilmeğim ikisini bir alıyorum. Kapatıyorum. 11 tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bu şekil buradaki yaptığımız gibi tekrar bunları da eksilterek 5 tane ilmeğimiz kalıncaya kadar öreceğiz. İkincisinde 5 ilmek kalana kadar eksilttim arkadaşlar bu tarafından. Tekrar aynı ilmekler 12 tane ilmeğimizi çıkaralım. 2 3 bir tane zaten şimdi var ilmeğim. 3 4 böyle buraya ikili alıyorum arkadaşlar. Böyle tekli de alabilirsiniz. Ben daha güzel görünümlü olsun diye böyle de alabilirsiniz. Fark etmez. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 buradaki ilmeğimizi alalım. Zincirimizin içine batıyoruz. 12 tane ilmeğimizi geri elde ettik. Buraya tamamen bir zincir çekiyorum. Kapatarak sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Bu şekil. Bir yaptık. Bu ikincisi. Üçüncüsünde de eksilteceğiz. 3 bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar 1 2 bir de buraya kadar 3 tane burada eksiltmemiz oluyor. Bu önünün dönmesi için. Üç, 4, 5, 6, 7, 12 tane ilmeğimiz olacağız. 9, 10, 11, 12. İkisini bir alıyoruz.
Bu şekil. İkisini bir alıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Burada 11 tane ilmeğim kaldı. 5 tane ilmek kalana kadar tekrar eksiltmelerimize devam edeceğiz. Sonunda 2 tanesini yine eksiltiyoruz. Burada 10 tane kaldı. 5 tane kalana kadar tekrar böyle örelim sonuna kadar. 5 tane ilmek kalana kadar burayı da eksilttik arkadaşlar. 3. bölümümüzü de eksilttik. Şimdi 5 tane ilmeğimizi tekrar alacağız. Üstünü kapatalım. 12 tane ilmeğimiz gene elde edeceğiz. Bu şekil 12 tane ilmeğimizi takalım. 9 tane taktık. 9 10 11 11 12 tane ilmeğimiz oldu. Artık eksiltmemiz bitti arkadaşlar. Bir tane zincir çektim, kapatıyorum. Bu sefer bu taraf yan tarafını yapacağız. Bu modelli yerine. Bir tane ilmeğimi ters örer gibi öne aldım. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Daha önce yaptığım gibi bu tarafa alıyorum. Parmağınızla bile tutabilirsiniz. Bu şekil düz, ters, düz, ters, bu şekilde devam ediyor. Düz, ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, 11. 11 tane şurada kalmış bir tane arkadaşlar. Düz, 11, 12 tane ilmeğimiz oldu. 12 tane ilmeğimizi başa kadar hiç eksiltmeyeceğiz. Bu şekilde bitene kadar ayakkabımız yapacağız. Burayı ters örmüştük. Şimdi düz örüyoruz ipim arkada. Bu şekil. Burayı daha önce düz örmüştüm. Şimdi ters örüyorum. Burayı düz örüyorum. Burayı ters örüyorum. 12 sıra bu şekilde örelim arkadaşlar. Düz ördüm. Ters örüyorum. Buradaki zincirimin içinden bir tane daha çıkarıyorum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Üstünü kapatıyorum bir bir. Tek tek bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekil 12 sıra gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum.
Sonuna kadar örelim. Ondan sonra buluşalım. 12 sırada bu eksiltmeden sonra bu modelli yeri şöyle yakından tutalım arkadaşlar. Bu modelli yeri yaptık 12 tane. 12 sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12 sırada buraya gittik arkadaşlar. Şimdi burayı bitiriyoruz. Tabanını öreceğiz bu sefer. Şimdi kapatıyoruz, kesiyoruz yani. Bu şekil kesmemizi bitiriyoruz. Bir tane zincir çekelim. İpimizi çıkaralım buradan. Burada ipimizi bu şekilde. İkiye katlıyoruz. Şurayı da kapatalım. Bu şekilde ikiye katlıyoruz. Yedi tane sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 1, 2, 3. Şuraya şey yapalım, şöyle ortalayalım. Tam ortasına geliyorsa. Tamam, burasıymış arkadaşlar. Böyle katlayalım. Buradaki birinci sıra değil, ikinci sıramızdan buradan başlayalım. Bu çizgili olan, bakın arkadaşlar, bir ikinci şeyimizden, sıramızdan başlıyoruz. Tam ortalıyoruz. 7 tane ilmeğimizi buradan çıkarıyoruz. Bir tane zincir çekelim. Buraya 7 tane ilmek çekiyoruz. Bir tane zincir çekerek buraya sabitledim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Kapatarak örüyorum bu şekilde. Bu tunus işi arkadaşlar. Bu ilmeğimi bırakıyorum bu şekil. Buradaki ilk sıradaki gözeneğimden ilmeğimden alıyorum. Böyle çekiyorum. Buraya tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Buradan başlıyoruz. Pardon. Bir bunun üzerinde ilmeğimiz var. Buradaki ilmekten 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Burada zincirin içine batıyorum. 7 tane arkadaşlar. Buraya sıradaki gözeneğime bak arkadaşlar. Burası zincir gibi. Sıradaki gözeneğime batıyorum. Bu şekil. Öteki ilmeğimden de geçiriyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bırakıyorum.
Buradaki sıradaki gözeneğimden alıyorum. Buradan geçiriyorum bu şekil. 7 tane ilmeğimi kaybetmiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de burada arkadaşlar. Alabilirsek. 7. Buradaki sıradaki gözeneğimi batıyorum. Batıyorum arkadaşlar. Bu şekil. Buradan kapatıyorum. Bunu bırakıyorum. Sıradaki gözeneğim. Altı. Bir de burada var arkadaşlar. Buradan hep alalım. Buradaki gözeneğimi batıyorum. Oradan ilmek alıyorum. Buna kapatıyorum. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kapatıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Sıradaki gözeneğimden alıyorum. Buna geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Tabanı ortaya çıktı. Tabanını ördük arkadaşlar. Bu şekil. Tabanını ördük. Şimdi bu topuk kısmına geçeceğiz buraya. Burada birkaç tanesini eksilterek bu ağız kısmını daralmasını sağlayacağız. Buradaki ilmeklerime devam ediyorum. Aynı şekilde. Burada gözeneklerimi takip ederek sıradaki gözeneklerim arkadaşlar. Bu şekil. Daha 7 tane ilmeğim devam ediyor.
İnşallah hep güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Hep birlikte paylaşmak istiyorum. Yapalım inşallah.